ang kayo. Ang kung ano ba yan? Tayo na. Kani, kayo pinwa. Market. Oh, ito. Ito ako yan. Oh, ano ba? ông khơi một tổ quân sử dụng một lý ăn hay như là cái thứ đó, ta hay là ăn phải cái ăn sữa là thằng anh biết không, mà này làm ông thằng ta ăn nó bù cho, bù lại khai cái bài cái, cái ai khai thằng này biết chưa, cái ai khai cái ăn sữa xong ta, rồi ông ta lại chỉ là cái quả ta tam tới tam, à bây giờ muốn bù khăm mà, 이거 tam ta không, 이거 phải thành cũng tam không. Ani bung mang kajak ko boba yani mang. Darli thang ne khani kakan khalayo. Ngang kai obse. Nai mani yagulo tamung kha. Taro kisa kok salaka. Ya bero saka. Tabul saka kogi pheka. Sang parameting khalaka. Gawan pore kai ambulance family korang khana ka sang salen banain ko khana ka. Bono talang khanu an suka ngai ano pung khaika. Tamone pung khaika. Mi horthanai je odunti kamio je durghotna nangmani omonti lukurong tam sanani musung tam ko khosarnai oboto tamne oboto belaikin chaya tamka palta palting lai lapoi har jit to tonai no jesapan hare tu jesapan jiti thum ar jesapan sarkar gothon khaitung sarkar gothon khayo hinai nai phan phunuk laiye amok kaisa borongni dukan bokhogo gate bokhogo gari bokhogo abo belai chaya tam kai chungbai chung abo para kaisa tongna nango ang parani borokno bun koboknai elakani borokno abo kachak khrang kormotasta hinlai sidi nijebe niji tongane nangnai para protibesi hamlai tonglaina nangnai chalaina nangnai je kuno ja গণতন্ত্র ডেমোক্রেসি যতনা জানজানি যা খালাইমা লাयो tongkasang tongdi hini nai koboknani musungo ama hai khlaiye nini nukhni tai kaisa nukhni ama hai kai makhang som kharang som tini gari bokhogano khana nok sok chalayano rabar bagan songa sok jawana ab sabni khoti ba ab chini nu khoti nang oro kho bulayo toglayo thei horang layo hinai kesung layano kesung khitam nai nini khoti nai kesung layano rangbai layano musuk tok wak pun jagari layinai kes lori layano tangai nai thanao kathro layano ukil rom layano omo hai hingka chaya klayo amne bagi khajana takok tai bukhuk jong ani rangchang ni takok tai bukhuk jong omo hai tang lai jadi tamni hamala jong omo hai buk tu buging jak jong ancholik pati khlayo hun khlai phaimang kasa koisa ka khrang waisa khlalai kha BJP khlalayo tabko sarkar gothon khayo hinai bulayo toglayo onglaye am hai ke lab krai phaidi sarkar gothon khaine to khaitung no ar jeng khaime phan ma tonglai senai khutui monogoi tonglai baidi hinai ang jotono sanar mutungo ar jara sarkar gothon khai tongai bo nijini borok no bo abo mawan chuklainai abo khai ke case lorai khlailai lab krai jeng am hai ke mang tabu bigra rai phelai ja case thunglai mang tai busu case thunglai sinani abni bagi jotono khutui monogoi tonglai di যত বাইনা থানচাকাই দङ যা দফাবে মিলি দङ